Ah la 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 la, tenɣa-yi la jalousie. Ah la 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 la, la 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 la. Ah la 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 la, tenɣa-yi la jalousie. Ah, franchement, aɛṭikem ṣṣeḥḥa a mademoiselle. Si llina i d-qqimeɣ da, ad kem-id-ssikideɣ, am d-semḥasseɣ, tesɛiḍ yiwen n ṣṣut d aḥlawan, ma ca Allah. D yiwen n la voix i yesɛan l'avenir. Aywa, aniwa tura keččini? Bac kan yi-d-tiniḍ tesɛiḍ ṣṣut yelha. D anwa nekkini? Ha! Mǧahed Ḥamid waqila. Cuba-yi-d Rebbi. Mačči d Mǧahed Ḥamid, mais qrib. Nekkini d amanager. Aywa. Bien, telha tagi. Kunwi mi twalam taqcict telha, tezyen, ad teqqarem les managers, ad teqqarem les chanteurs, ad teqqarem les hommes d'affaires. Les importateurs, les producteurs, aṭas, mais nekkini mačči seg wigad-nni. Nekkini ur d-ruḥeɣ ara bac kan ad m-d-iniɣ belli tzeyneḍ. Nekkini ruḥeɣ-d ad m-d-iniɣ belli tesɛiḍ yiwen n ṣṣut d aḥlawan. Nezmer ad nexdem yis lḥaǧa. Wellah bɣiɣ ad k-amneɣ. D acu? Gall-iyi-d kan. Ma ṣṣeḥ kečči d amanager. Aṭas i yi-d-yennan akka, tɛedda fell-i déjà. Atan ihi, waḥeq jeddi, waḥeq jeddi, d kra yettɣennin s ibeddi, ar nekkini d amanager. Dayen tura umneɣ. Ihi, d acu ara nexdem tura s la voix-agi lɛali? A yemma, yemma, ɛiwed azekka ur cfiɣ ara. D acu ara nexdem ihi tura s la voix-agi lɛali? La voix-agi lɛali? Ma tkemmel akkagi, ad nḍewwer akk yis les États-Unis. Awi-d akka tura lkunṭra-nni ad tt-nestenyi. Ah, d'abord la période d'essai. D acu-tt akka tagi? D acu-tt akka tagi? Yella yiwen ugayyar yumayen-agi, ad d-tayeḍ sur scène, ad kem-id-nseyyi. Anda ihi ad necnu? Anda ara tecnuḍ? Nekkni mačči local, nekkni à l'international. Ad nessufeɣ tizlit taqbaylit. Aniwa akka yecnun yid-i? Tikuni Mumuḥ? Ah, Sidi Rebbi ṣṣer. D winna, tout à fait, exact. Aniwa daɣen? Tessneḍ Malika? Anta Malika-agi? Malika, Madonna-nni n At Dwala. Ah, mačči d weltma-s n Ɛemran? Tin, swaswa. D'ailleurs, c'est pour ça i s-qqaren Malika ddaw Ɛemran. Parce que Ɛemran-agi d ameqqran. Tella Malika-nni d weltma-s, Malika nnig Ɛemran, mais tinna c'est bon, yuɣ-itt Ɛli Ɛemran. Mais tagi d Malika ddaw Ɛemran. Mbeɛd Iṛumyen qqaren-as Malika Domran. Ça veut dire, c'est une prononciation. Anwa nniḍen? Ah, normalement, Samir Talmeṭ. Samir Talmeṭ? Ouais. D agla-nneɣ, normalement. D agla-nwen. Mik, mik, dagi i yezdeɣ. Littoral Budrar. Kemmini, dagi i tzedɣeḍ. Samir Talmeṭ yezdeɣ di tyemmast. Iḥerr ciṭṭaḥ seg udrar, ciṭṭaḥ si yebḥer. Ça veut dire, ansi-t Samir? D agla-nneɣ. Melmi ara necnu? Melmi ara necnu? Gubreɣ-as yiwet n la date d lɛali-tt. Ad nfiti yennayer le 14 février-agi. Tedrewceḍ neɣ d acu i k-yuɣen? 14 février, ɛid lɛuccaq. Swaswa, kif kif ihi, cacnaq neɣ uɛeccaq-agi, kif kif, yujaq, yujaq, kif kif. Wali kan. Lɛid n wid iḥemmlen. Lɛid n wid iḥemmlen, ihi ça tombe bien, puisque Iqbayliyen Imaziɣen sɛan azref ad fitin ixef useggas di yennayer, ihi ula d widak iḥemmlen sɛan azref ad fitin ixef n tayri di 14 février. Ihi, je vous annonce officiellement, à partir du 14 février, d ixef n tayri, ad tdimari tayri di la Kabylie. D acu ara d-lseɣ ihi? Ah, bonne question, acu ara d-telseḍ ihi? C'est très, très important, axaṭer c'est une grande salle, ad ilin les journalistes, les caméras, télévision, l'image, la communication, ccɣel ur tfehmeḍ ara, ça compte di lmitier-agi. Donc, ad d-telseḍ, par exemple, Abba, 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 abba. Ur zmireɣ i lecɣal-agi. Même dagi di Fransa i ttɛiciɣ, ur ttlusuɣ ara wigi. D taqbaylit, sɛiɣ nnif d lḥerma. Bunaǧan, d acu akka s-d-nniɣ akkagi? Ur m-yeɛǧib ara umini-jupe, ur t-ittrus ara. Ṭṭef-as kemmini d amicro-jupe i tettrusuḍ d'habitude. Mais bon, i tqendurt, tzemreḍ ad tt-id-telseḍ? Atan daɣen taqendurt. Deg le 20 avril i telliḍ ad lseɣ taqendurt. Tagi Saint-Valentin. D'accord. Donc, ma yella telsiḍ amini-jupe, ur yaqi ara, ma taqendurt ur tt-id-tettrusuḍ ara, akken d-telsiḍ, c'est-à-dire aɣ-critiquin, akken d-telsiḍ ur tebɣiḍ ara de toute façon. Donc, amek ara nexdem ihi? Ad kem-ngardi comme surprise. C'est-à-dire, widak ad d-iruḥen ar Sagala, arma wwḍen-d ar Sagala, ara ẓren d acu i d-telsiḍ, d acu tenniḍ? Tagi bonne idée. Ṭṭfen akka, ṣṣer iman-im cwiya, ay. Acu d akka wagi? Aṣer iman-im a medden-nni. Wagi i lsiɣ? Win, winna. Surprise. Anisa ara s-kkeɣ tura i ugejdur-agi, a Rebbi? Ḍebber aqerru, merci d akken tebɣiḍ. Ha-t-an ihi. Rwaḥ, voilà, rwaḥ tura ar dagi. Rwaḥ. Voilà. Akka ay atmaten Leqbayel. Ad tɛecqeḍ deg uẓru, ad tettbabbaḍ, ad k-rnun Iqbayli critique. Azul fell-awen, azul fell-akent, anṣuf yes-wen, wanṣuf yes-kent, ad wen-d-nefk ttiɛad ihi, ass n 14-agi di furar, neɣ le 14 février, di la salle L'International, s'il vous plaît. Bien sûr, un grand gala artistique avec Smaḥ s tmiḥ, ldit-d mliḥ imeẓẓaɣen-nwen. Malika Dumran. Mumuḥ Abugus. Samir Talmat. Mik Mik, 1978. Yufeg uqermud argaz tameṭṭut. Asansur yeɛya tecceḍ tzemmurt. Et bien sûr, beaucoup de surprises. Allô. Ulac transport, voilà. Dqiqa kan, tura mi nessawel. Ay, anay, anay. Ay, nɛeddi qrib ad yebdu gala, ah, jyac. Acu d wagi, ya xeṣṣari? Acu d wagi, la grève des transports, Allah ɣaleb. Deg wagi ay tawiḍ? Deg wagi ad kem-awiɣ, deg wagi ad kem-awiɣ, ih. Err-iyi ɣef tayet-ik dɣa. Ad kem-rreɣ ɣef tayet-iw, yiwwas ad kem-refdeɣ. Qrib isuffɣen si taddart, ad kem-rreɣ ɣef tayet-iw. Aya, aya, axesbur wagi. Neɣ nenna-d la surprise. Asbur. Daɣen, neɣ a Rebbi. Ajel. Voilà, ɣum-it akkenni. Voilà. Iḥun akkenni. Ur ttugad, ur ttugad. Aya. Neɣ périph' intérieur, neɣ périph' extérieur. A mimi bezzaf aqendur. Si, si, yemma, elle t'adore. A mimi bezzaf aqendur. Si, si, Boutef, il t'adore. A mimi bezzaf aqendur. Si, si, Daesh, il t'adore. Wallah bɣiɣ ad k-amneɣ. Ur aɣ-d-tewwiḍ ara. Iqad yiɣ dagi, bac ad d-tiniḍ awal-nni. Wallah bɣiɣ ad k-amneɣ. Arǧu, s ttawil. Ruḥ. Skiddiben. Ɛiwed-as direct, ɛiwed. Direct. Ruḥ. Wallah bɣiɣ ad k-amneɣ. Ɛiwed-as direct, ruḥ. Nniɣ-ak-id ma ttɛawadeɣ wilu. Aṭas i d. Dayen, ngarد timezwura.